Margus, näita patsi, anna klaasi. No palun räägi, mis toori sellega on, ma ei saa aru, kuidas see puutub sellesse filmi, mis seal on, pats, ära lõikamine, selline karm tegutis täna õhtul. See on lihtsalt produtsendi rumalast peaspektud üks poolavalik vadus või ehk esimesel filmi võistu kaitsmisel, kus ma siis lõpuks lubasin, et produtsendina ma ei lõika enne lupseid, kuni film on valmis ja selleks läks kahjuks 4,5 aastat. Ma just tahtsin küsida, et kas selle valmimine oli siis nagu kuidagi so-so või ei saagi valmis? Ei, materjalid kõik olemas. Ei, no üks asja on vaata, ma lähen ka teen mingi asja ära, intervjueerin inimesed, räägin nendega, võibolla teen paar pilti ka, aga see, et sellest mingi kompaktne asi saaks, vahel võib juhtuda, et ei saagi. Et kas teil oli natuke nii, et võibolla see film ei saa valmis? Tegelikult kevadel oli küll üks selline väikene moment. Aha. Aga edasi panime pead kokku ja ütlesime, et alguses küll ei tahtnud skandaali tekitada või noh, nüüd ühiskond on niivõrd positiivne, et sealt ei leia. Me ei leidnud seda konflikti ja sellepärast siis tulime... Aga kas igas filmis peab olema nagu, okei, mängufilmis küll, aga dokfilmis, kas siin peab alati see konflikt olema? Kas siis inimesed muidu ei tule vaatama, kui seal ei ole mingisugune väike skandaali pojake? Ta teeb lihtsalt filmile terviku. Okei, aga tead, mis mina nägin seal natuke sellist skandaali, kui te räägite, mis on joonlastest, et nad on head ja lõpult head inimesed ja halba ei soovi mitte kellegi, siis lastest, kes olid seal, tegelikult seda paha nagu seemet oli näha ja seda kurjust ja evilit ja teda nagu oli olemas seal, et miks te seda natukene rohkem ei kedranud, siis mida ei nagu lahtiseks see, et kulge, et okei, vana inimesed, teie suudate teisele ja olla rahulikud ja võibolla loete kümneni seal ja hoiate ennast tagasi, aga lapsed, kes on nii vahetud, nad ei suuda oma seda kurjust varjata ja seda oleks, ma ei tea, kas seda oleks pidanud rohkem nägema, aga sealt hakkas juba idanud mingi väike selline skandaalik. Lapsed jäävad ikka lasteks ja see on tulemus võitlus. Isegi nende ühiskonnas. Okei, ja selline seeme jäi seal idanema, et mingitest poistest ikkagi kasvavad seal. No mitte, kas nüüd üks kriminaalid, aga pahad poist, pahad mehed? Ei, ma arvan, et nende pahade poiste tulevik on järgmine, et nad pannakse eliitkloostrisse. No ma tahtsin, et pahade laste kooli. Ei, eliitkloostrisse. Poist, siis kasvatatakse järgmine eliit. Okei, see selleks, nii, pats on päris paksuuses, päris jämakas. Mis sellest edasi saab? Tegelikult härra Ruus just lahkus. Ostis ära? Ei, ütles, et me teeme sellest eraldi suurema juunelise sündmuse ja see läheb Eesti filmi muuseumis. Vau, sellega ongi teha, et aitäh sulle.